«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Сладкий. Шәрбәтле. Сладкий сироп. Татлы шәрбәт. Сладкий сироп. Татлы шәрбәт. В Башкирии пьяный мужчина проник ночью в бар, чтобы попить сладкий сироп. Башҡортостанда иҫерек ир төндә татлы шәрбәт эсер өсөн барға төшкән. В Башкирии пьяный мужчина проник ночью в бар, чтобы попить сладкий сироп. Башҡортостанда иҫерек ир төндә татлы шәрбәт эсер өсөн барға төшкән. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».